Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng rajeg mecikang pamargin program makan bergizi gratis, MBG, mangda sida digelis karasayang kawigunannyane majeng krama. Saking anceng 60 SPPG, rauh mangkin Buleleng wau madue 23 unit aktif beroperasi. Tios digelisang, mutu miwah keamanan pangan dados uratian utama, samian dinas sane mapaiketan mangdane mecikang panureksan antuk bahan pangan sane ngranjing dapur BMG, sapisanan nyelehin pola pamasok mangda pamargin program nenten ngawinang panincapan arga pangan ring pasaran, taler kaaptiang sida mawasana becik ring baga ekonomi, panyarengan angga usaha miwah pamasok lokal, kaaptiang sida nglimbakang perekonomian daerah, mungkah selah pakaryan, saha ngukuhang ketahanan pangan lokal. Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Buleleng, sapisanan Sekretaris Satgas MBG Kabupaten Buleleng, Dokter Sucipto, maosang ring panincapan kualitas layanan SPPG rajeg kamargiang, rumasuk mecikang fasilitas dapur, kapasitas sumber daya manusia, saha mecikang mutu tur keamanan makanan sadurung kalimbakang. Memang kita paling siap. Dulu tuh kita nggak dilibatkan dulu. Sebelum ini pengubahan izin ini kan belum dilibatkan kita. Maka setelah dilibatkan, harus mengundang PTSP yang mengeluarkan izin sebenarnya. Kita nanti memberikan rekomendasi berdasarkan itu, SLHS. Karena dari ini kan memang kita punya ini peran di situ ininya, penerbitan. Lianan punika, paket MBG taler rajeg kautreksain mangda kandungan gizi anutin pabuat tetujonnyane ring sajeroning mastikayang pemerataan layanan pawangunan SPPG ring padesanan kasokong mangda samian krama Buleleng sida ngrasayang program inucap. Yasari Yuli, Bali TV.